Вай элчано дийцина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀеначу хьадисашкахь: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» бохуш долу и дешнаш аьлларг мел валахь, «تنفض الخطايا كما تنفض الشجرة ورقها». Цунна тӀера къинош охьа ма эга, дитто шена тӀера гӀаш охьа эгдаре терра. Иштта аьлла-кх цо: и дешнаш ахь алахь, ахь и дешнаш алахь, «يغرس لك بكل واحدة شجرة في الجنة». Ахь эцу хӀора дашана дуьхьал АллахӀ Дала ялсаман чохь дитт дугӀур ма ду хьуна. Иштта аьлла-кх цо, Делера салам-маршалла хилла цунна: и дешнаш алар шена дукха ма деза, «مما طلعت عليه الشمس», малх шена тӀе хьан мел кхетта долчу массо а хӀуманал дукха ма деза шена и дешнаш алар, аьлла-кх цо. Цундела ялсаман чохь бошмаш юха а хьайна лаахь, дитта тӀера гӀаш охьа эгдаре терра къинош хьайна тӀера охьа эга а лаахь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре дукха дезаш долу дешнаш ала а хьайна лаахь, ахь алалахь: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر».